Film Ludzie Boga powstał w roku 2010, a odnosi się do wydarzeń autentycznych, do faktów rzeczywistych, które miały miejsce w roku 96, w czasie trwającej już jakiś czas wojny domowej w Algierii. I wówczas właściwie przyczyny tego uwięzienia, porwania, następnie zamordowania 7 zakonników dotąd są niewyjaśnione. Nawet nie wiadomo, jak to się stało. I tutaj reżyser nie wchodzi właśnie w tej opowieści, nie próbuje w tę sprawę. Zresztą to Państwo zobaczycie. I teraz jest ten film jakby do refleksji poddaje, jak mnie się wydaje, rzecz następującą. Czy jest możliwe, żeby ten czas historyczny był jakby zsynchronizowany, czy wypełniał się tym czasem boskim, żeby tu była harmonia. I ten zakon jakby jest pokazany jako miejsce, gdzie ta harmonia istnieje. Ale jeżeli ktoś chce zachować ład, piękno, dobroć, to idąc, bo czym jest życie tych zakonników? Jest naśladowaniem Chrystusa. No albo idzie tą drogą, albo z niej zbacza i znajduje się po tej drugiej stronie. I to jest jakby to źródło tego dramatu. Bo jak wiemy z historii, z Ewangelii, i Chrystus miał swoje wątpliwości, prawda? Swój lęk przed śmiercią. Więc i tutaj jest to też przedstawione jako taka analogia. Film zaczyna się, właściwie akcja filmu, w Boże Narodzenie. Czyli też na tę rzeczywistość taką codzienną, zwyczajną tamtego 96 roku, 95 i 6, kiedy wydarzenia miały w historii miejsce, ta historia nakłada się jako analogia na historię Chrystusa. Od narodzin do przewidywanej śmierci. My już wiemy, bo wiemy, jak to się skończy. Wiemy, na jakiej podstawie to zostało zrobione, czyli śmierci męczeńskiej. Jest jeszcze coś, na co, to znaczy takie analogie są jeszcze na przykład w Ostatniej Wieczerzy, właśnie w tych rozterkach tych zakonników. Czy na pewno naśladowanie Chrystusa jest tutaj czymś, czemu trzeba dochować wierności, czy może byłaby jakaś inna droga, prawda? Takie rozterki, o których mówiłam, że nie były też obce Chrystusowi. I jest tu niezwykła scena Ostatniej Wieczerzy. Scena pełna radości. Myślę, że i ta ewangeliczna też była pełna radości i wypełniona francuską kulturą. Wszystko, co typowe, co wiążemy, jak stereotyp z kulturą francuską. Jeszcze pojawia się muzyka. O ile cały film jest wypełniony przepiękną muzyką religijną, z pięknymi, tłumaczonymi tutaj w napisach tekstami, bo wszystko tu jest ważne. Sens tych tekstów i ta muzyka, i te rytuały przepiękne. Tutaj się pojawia nagle jezioro Łabędzie. I to jest taka niby zagadka, jednocześnie coś, co jest wytłumaczalne. To jest ten czas, prawda, historyczny. Czas, kiedy właśnie oni lubią akurat tę melodię, jeden z nich lubił i taką zaproponował. Czyli jakby w każdym czasie historycznym jakby
istnieje możliwość powtórzenia się czasu świętego, religijnego. I on nie będzie, bo tak czasem filmy historyczne, te religijne robią, że starają się odtworzyć, żeby powiedzieć nam coś o tamtym czasie, prawda, tym czasie świętym, zapisanym w Ewangelii. No to stroje, wszystko się dzieje w Jerozolimie, wszystko jest wystylizowane. Natomiast tutaj jest wszystko w naszym czasie. Ale jeżeli jeżeli ktoś idzie tą drogą, prawda, religijną, to idzie w swoim czasie i doznaje swoich radości. I wydaje mi się, że to jest takie najgłębsze i najpiękniejsze przesłanie tego filmu. Ale że ta radość będzie potem okupiona śmiercią, to już jest jakby inna sprawa. Nie ma tutaj, ta śmierć nie jest pokazana, jest pokazane męczeństwo. Jest jakby też analogia drogi krzyżowej, ale nie ma śmierci, bo to już może byłoby nadużycie. Prawda? Potrzebuję lekarza. Musi pójść z nami. To niemożliwe. Mamy 3 rannych, godzinę drogi stąd. On nie może opuszczać tego miejsca, jest schorowany, stary i ma astmę. Brat Luc przyjmuje pacjentów w przychodni. Pomaga każdemu, kto tego potrzebuje. Personalia pacjentów nie mają znaczenia i nigdy nie będą miały, to wszystko. Dajcie nam w takim razie lekarstwa. Mamy mało zapasów. Dziennie przyjmujemy około 100 naszych braci muzułmanów. Dość. Nie macie wyboru. Owszem. Mamy. Nie możemy dać wam tego, czego sami nie mamy. Spytajcie swoich braci w wiosce. Żyjemy skromnie. Z tego, co sami wyhodujemy. Znacie Koran? Najbliżsi przez swą przyjaźń tym, którzy uwierzyli, są ci, którzy mówią, my jesteśmy chrześcijanami. Tak jest, albowiem są wśród nich księża i mnisi. I oni nie wbijają się w pychę. Dlatego żyjemy w zgodzie z naszymi sąsiadami. Dobra, idziemy. Dzisiejsza noc jest inna niż wszystkie. Dlaczego? Dziś jest Boże Narodzenie. Świętujemy narodziny Księcia Pokoju. Księcia Pokoju? Jezusa. A, Jezusa.